Angel Menace! You're acting out like you want teachers' attention. Well, I'm the principal of this eternal detention. I hope you had your fun, but son, it's time to ring a bell. Ding ding. Cinnamon, you're getting way too big for your free. Now I'm here to talk the punishment, it's gonna be mean. Just in case y'all have forgotten who's the motherfucking king. Cause I'm the serpent, I'm the flame. The mortal world is scared to say my name. I am so spooky, I'm the set. I am a living aspect of the essence. So scheme all you want, Mr. TV Headman. I'm nearly a god, who are you? Just a dead man. Wow, super scary. I see why they give you such a big hat. Quick thing though, it's curious you stopped by to fight me nail and tooth, when all I mean to try is to dispense a dose of truth. We sinners do not need a king, we need someone who understands. A different kind of despot, bringing respite from divine demands. New order, like what Lilith had envisioned when she threatened them. She knew hell could be great, and we can make hell great again. Just imagine if we could flip the script, take the fight back way upstairs and make them beg and say their prayers. And what would happen if we could run this ship? Hoist the mainsail, paint the decks, have a crew made to protect, cause they want us all divided. That is how they keep us down. We got the guts, we got the hot spot, we got the means to seize the crown. If you're not fucking stupid, then you've only got one choice. Me, Vox Populi, the people's voice. Try to picture if we could escape this hole. Never have to live in fear of days that angels may appear. Cause here's the kicker, sinners can save their souls. Not by changing for redemption, but by taking over heaven. They say hell's too populated, that's why they exterminate. We got the numbers, we got the thunder, let's annex their real estate. If you wanna see a new world, raise your fists and make some noise. Hail Vox Populi, the people's voice. Manifest destiny, long as you invest in me, the rest will all fit into place. Meanwhile, this king thinks all of us peasants should be satisfied with an endless existence of suffering. Wait, Tell me, hold hell, are you satisfied? Your wife knew it was wrong, Lou. Maybe that's why she's not around anymore. Here it comes! Snipe me! Silence me! That's all you angels know how to do. You won't do it. You're weak. They didn't banish you, they clipped your wings and chained you down here. Well, I got no chains on me. Who's with me? Let's unite and fight for a brand new realm. Resurrect our destinies as one nation under these. I love it. Happy days are not with Vox at the helm. That's me. Futures never tasted sweet. Oh, yeah. Thanks to our charming leader, every sinner can be a winner. Let's take our face to the pearly gates. We can have the keys if we trust the bees. You know, Vox, tell us how to rejoice. Hail Vox Populi, the people's voice. Verhält sich so, als ob du ein leerer Fan bist. Nun, ich bin der Direktor, bei dem du ewig nachsitzt. Hoff, du hattest halt Spaß, doch lass jetzt mal diese Glocke klingen. Ha, ding, ding. Hey Sünder, dein Bildschirm scheint dir zu groß zu sein. Ich bin hier, soll deine Strafe mindern, jetzt wird's gemein. Für den Fall, dass dir entfiel, wer der verdammte Höllenkönig ist. Ich bin die Schlange, ich bin am Brennen. Kein Sterblicher wird meinen Namen nennen. Ich bin der Kruse, der heiße Scheiß. Der lebende Beweis für Unendlichkeit. Intrigier, wo du kannst, Mr. TV-Kopfmann. Ich bin fast ein Gott, wer bist du? Bei dein toten Morden. Wow, super gruselig. Ich verstehe, warum du so einen riesigen Hut auf hast, aber hör mal kurz zu. Schon komisch, du kommst vorbei, mich zu bekämpfen und zu quälen. Bin doch lediglich dabei, hier mal die Wahrheit zu erzählen. Wir Sünder brauchen keinen König, nur jemanden, der uns versteht. Einen anderen Despoten, der uns von göttlicher Pflicht befreit. Eine Ordnung, wie sie Lilith wollte, als sie die Bedrohung war. Sah in der Hölle Großes und wir machen jetzt dieses Große wahr. Ja! Stell dir vor, wir können das Drehbuch drehen. Lass den Kampf nach oben tragen, lass die beten, betteln, klagen.
wie wär's, dieses Schiff zu übernehmen? Hisst die Segel, streicht das Deck und die Crew dient unserem Zweck. Wollen nen Keil zwischen uns treiben, denn so halten sie uns klein. Wir haben den Mond, wir haben die Krone, die Krone kann bald unsere sein. Bist du nicht total blöde, dann solltest du eines wollen. Mich, Vox Populi, die Stimme des Volks. Stellt euch vor, wir können aus dem Loch entkommen. Müssen keine Angst mehr haben, dass die Engel hier erscheinen. Denn hier ist der Clou, Sünder können ihre Seelen erlösen. Sich nicht ändern für Erlösung, Machtergreifung heißt die Lösung. Die Hölle, sagen sie, ist zu voll, darum kommen sie und rotten aus. Wir haben die Power, sind mehr und schlauer. Wir annektieren oben jedes Haus. Wollt ihr eine neue Welt sehen, dann ballt die Fäuste und seid laut. Begrüßt Vox Populi, die Stimme des Volks. Schicksal ist vorbestimmt, wenn ihr euch auf mich besinnt, fügt sich alles an von selbst. Und dieser König denkt tatsächlich, dass wir Bauern mit einer endlosen Existenz des Leidens zufrieden sein sollten. Sekunde, Sag mir, Hölle, bist du zufrieden? Deine Frau hat gewusst, dass es falsch war, Lou. Vielleicht ist sie auch deswegen abgehauen. Sterblicher! Jetzt kommt's, töte mich, bring mich zum Schweigen. Mehr habt ihr Engel sowieso nicht drauf, oder? Du ziehst es eh nicht durch. Du bist schwach. Sie haben dich nicht verbannt, sondern dir die Flügel gestutzt und dich hier angekettet. Aber ich hänge nicht an einer Kette. Seid ihr dabei? Wir verbinden uns für ein neues Reich. Komm, wir lenken unser Schicksal als Nation unter den Vision. Haha, ich liebe es. Tage voller Glück geht's mit uns. Das bin ich. Zukunft schreckte niemals nicht Oh, yeah. als den charmanten Führer. Jeder Sünder wird zum Gewinner, bringt das Schicksal vor uns zum Himmelstor. Und ins Paradies kommen wir mit dies, applaudieren, wir können jubilieren. Begrüßt Vox Populi, die Stimme des Volks. Pareces un niñito que quiere atención, pero en esta escuela soy el gran director. Espero hayas disfrutado la hora que Tilín, tilín, te agrandaste en tu propia pantalla y no capes. Ya llegó mi turno y juro que no te librarás. Yo soy el puto rey, no lo pueden olvidar. Soy la serpiente, soy la llama. Oyes mi nombre y te cagas en la cama. ¡No te asustes! ¡La mera verga! Un aspecto viviente de la infinidad. Continúa tu trama, cabeza de tele. Yo soy casi un dios y tú dime quién eres. ¡Wow! ¡Súper aterrador! Ya veo por qué te dieron ese sombrerote. Pero continuemos. Es curioso que vinieras con tus garras a pelear, cuando solo lo que quiero es dar una dosis de verdad. Un rey no necesitamos aquí, pero sí a quien pueda entender. Un tipo distinto de tiranía que nos libre de una vez. Un nuevo orden, como el que Lilith soñó cuando los desafió. Sabía que el infierno prometía y no dudó. Si cambiamos el guión, piensa bien. Armarles un pedo arriba y que me rueguen bien estaría. Y si nos tomamos el barco como pez y sarderas mitad cubiertas, tener alguien que proteja. Nos quieren divididos para tenerlos sometidos. Tenemos huevos, tenemos medios para juntos poder reinar. Eres un puto idiota, solo hay una opción. Soy Vox Populi, es nuestra voz. Poder salir de este hoyo. Piénsenlo. Nunca más vivir con el miedo de que los ángeles bajen de nuevo. Los vengadores salvar su alma por control. No tendríamos que cambiar nada para tener redención. Dicen que estamos sobrepoblados, por eso deben exterminar. No existe freno, tenemos trueno. Su tierra santa hay que tomar. Si quieres ver un nuevo mundo, mete el puño bien profundo. Salvemos Populi, es nuestra voz. Manifiesto mi destino porque si tú me apoyas lo demás perfecto ha de ser. Mientras tanto, este rey cree que nosotros, los plebeyos, deberíamos conformarnos con sufrir para siempre. ¡Infierno mío! ¿Están conformes? ¡Tu esposa sabía que esto estaba mal, Lu! Tal vez por eso ya no está contigo. ¡Tan insolente! ¡Ahí viene! ¡Castígame! ¡Silénciame! Eso es lo que los ángeles hacen mejor. No puedes hacerlo porque eres débil. No te desterraron, te cortaron las alas y te encadenaron aquí. Pues yo no estoy atado a nada. ¿Quién me apoya? Un reino nuevo vamos a luchar. Al día nuestro destino, juntos y todos unidos. ¡Me encanta! Felices juntos llegará. ¡Soy yo! El futuro es nuestro. ¡Oh, yeah!
adivinen que es el dulce, porque todo pecador puede ser ganador, el destino tomar, hasta el cielo llegar y los mismos de confiar. Celebre invierno. Salve Vox Populi es nuestra voz. Te portas como si tú fueras el jefe, yo soy el director, aquí da igual lo que pienses, perdona hijo, pero la campana va a sonar. Ding, ding. Ahora estás muy grande y no te va a servir. Yo vengo a castigarte y lo vas a sufrir, pues en este puto infierno yo soy el que manda, soy el rey. Soy la serpiente, la maldad. Mi nombre nadie quiere pronunciar, del puto amo, sin piedad. Y soy el infinito hecho realidad. Tú di lo que quieras, cabeza tele. Yo soy casi un dios, sufrirás la muerte. Hola, qué miedito, Lu. Normal que te dieran ese sombrerote. Pero una cosita. No entiendo aún por qué tú vienes a luchar. Yo quiero dispensar una dosis de verdad. Pues no necesitamos rey, sino algo más de comprensión. Un déspota distinto que nos traiga alivio y diversión. También un nuevo orden como en la visión de Lilith. Pues esto grande fue y grande va a volver a ser. Si pudiéramos cambiar el guión y llevar el caos arriba, que supliquen de rodillas. Si pudiéramos llevar el timón y las velas a arriar, proteger al débil ya, pues nos quieren divididos, nos pretenden reprimir. Aquí hay valor, también agallas, y lo podemos conseguir. Si no sois gilipollas, solo hay una elección. Yo, Vox Populi, sois nuestra voz. De esta mierda hoy podéis escapar. No hay por qué temer el día en que vengan los de arriba, pues los pecadores aún se salvarán. No cambiando para ser salvos, sino el cielo conquistando. Hay que hacer los exterminios, sobran almas sin dudar. Somos la caña, tenemos fuerza y les podemos ganar. Si queréis un mundo nuevo, adelante, alzad la voz. Si Vox Populi es nuestra voz. Esto va a ser así siempre que invirtáis en mí. El resto caerá al final. Mientras este rey cree que los plebeyos deberíamos contentarnos con una existencia eterna de sufrimiento y de infierno, ¿estás satisfecho? Tu mujer tampoco lo estaba. A lo mejor por eso se largó. ¡Casas de mierda! ¡Venga, fulmíname! ¡Silénciame! Es lo que hacéis, Los Ángeles. Vaya, no puedes. Eres débil. No te expulsaron, te cortaron las alas y te encadenaron aquí. Pues yo no tengo cadena alguna. ¿Quién está conmigo? Por un reino nuevo hay que luchar. Que el Venus continúe guiando por las urbes. ¡Me encanta! Y queremos ver a Vox gobernar. ¡Soy yo! El futuro hoy promete. ¡Sí, Si señor! Vox es nuestro jefe y cualquier pecador podría ganar. Al final vamos a luchar en las urbes. Ya hay que confiar. El infierno la fiesta será. Si Vox Populi soy nuestra voz. T'as l'air d'un préado qui tient à ce que son problème. Moi, je suis le directeur de ta retenue perpétuelle. J'espère que t'as eu ton fun, mais là, faut que la cloche sonne. Ding ding. Pêcheur de marde, ta tête est trop grosse pour ton petit écran. Mais moi, je suis là pour te punir, fait que fais attention. Au cas où t'aurais oublié, c'est qu'il fucking roi l'enfer. Je suis le serpent, je suis les flammes. Les mortels ont peur que je leur bouffe l'âme. Je suis épeurant comme le dieu de l'infini et de tout ce qui est feu. Fait que fais ce que tu veux, écran plate de télé. Moi je suis éternel, qu'est-ce que t'es? Un gars décédé. Wow, super effrayant. C'est pour ça qu'ils t'ont donné un chapeau aussi gros. Vite de même. Bizarre que tu viennes là pour te battre bec et ongles, quand tout ce que je veux, c'est la vérité dans ce monde.
Les pêcheurs ne veulent pas de roi, on veut quelqu'un qui nous comprenne. Un despote assez différent, qui se crispe pas mal des lois anciennes. Un nouvel ordre, comment rêvait Lilith en se tenant debout. Où l'enfer s'élèverait et où il serait plus grand que tout. Imagine un peu si on change la donne, qu'on monte là-haut les poings fermés, qu'il suffit de se faire pardonner. Si on est les capitaines du bateau, levez les voiles, on a le contrôle. Entre marins, faut qu'on s'épaule. Ils nous divisent pour régner, c'est comme ça qu'ils nous écrasent. On a les couilles, on a sang-froid, c'est ce qu'il faut pour prendre la couronne. C'était pas un crise d'épée, juste une option qui se présente. Moi, Vox Populi, la voix du monde. Imagine-toi que l'on sorte de notre trou, qu'on ne vive plus avec la chienne. Chaque fois qu'un ange attaque du ciel, les pêcheurs peuvent être sauvés tous d'un coup. En demandant la rédemption, mais en prenant leur possession, ils disent que l'enfer est trop peuplé, c'est pour ça qu'ils veulent nous tuer. On a le nombre, on a la foudre, pillons leur parc immobilier. Si tu veux une vision nouvelle, lève-toi avec moi et chante. Vive Vox Populi, la voix du monde. Rêve d'une autre destinée, compte sur mes capacités et tout se passera facilement. Pendant ce temps-là, ce roi-là pense qu'on devrait se satisfaire d'une existence d'éternelle souffrance. Alors, pêcheurs, êtes-vous satisfaits? La femme avait compris, lui. Peut-être que c'est pour ça qu'elle t'a quitté, hein? Ce petit mortel! Et c'est parti, punis-moi, fais-moi donc taire. C'est tout ce que vous, les anges, savez faire, non? Tu le feras pas! T'es faible! Ils t'ont pas banni, ils t'ont coupé les ailes et ils t'ont enchaîné ici! Ben moi, j'ai pas de chaîne sur moi! Qui est avec moi? Battons-nous dans la main pour notre royaume. Dirigeons-nous destins comme une seule nation sous les J'adore! Les jours viennent avec Vox sur le trône. C'est moi! L'avenir ne sera jamais né. Oh ouais! Sans le grand Vox Populi, tous les pêcheurs sont des vainqueurs, auront le chemin à un grand destin. Nous aurons les pieds si on croit au fait du bruit, l'enfer peut se réjouir. Vive Vox Populi, la voix du monde! Tu te comportes comme si t'avais besoin d'attention. Et je suis le grand patron de cette éternelle détention. J'espère que tu t'es marré, mais va falloir te calmer. Ha! Ding ding! Mon garçon, tu es trop vieux pour faire des caprices. Je suis devant toi pour te punir, c'est un vrai délice. Il est temps de vous rappeler qui est le putain de roi des enfers. Je suis le serpent et la flamme. Mon nom vérifie n'importe quelle âme. Je suis super flippant, je suis royal. J'ai toujours été là, oh oui, je suis le mal. T'as déjà perdu, me suis pas tout je suis une idole et toi t'es que l'homme damné. Waouh! Tu fous grave la trouille! Je comprends mieux pourquoi t'as eu droit à un grand chapeau. Mais si je peux me permettre, pourquoi venir à moi en voulant m'attaquer alors que je suis là pour diffuser la vérité? Nous n'avons pas besoin d'un roi, mais de quelqu'un qui nous comprenne. Un nouveau genre de despote qui ose nous libérer de nos chaînes. Le nouvel ordre dont Lilith rêvait, ensemble nous pouvons le faire. Elle savait, elle connaissait le potentiel de l'enfer. Imaginons un nouveau scénario. Ils entendront notre colère, ils pourront bien faire leur prière. Imaginons qu'on dirige ce bateau. Hissez la voile, on y va. On se protège ici-bas, car ils voulaient nous diviser pour pouvoir nous contrôler. On a du cran, on a de l'eau, on a ce qu'il faut pour régner. Alors soyez pas débiles, je serai votre sauveur. Moi, Vox Populi, la voix du peuple. Imaginez que l'on puisse s'échapper. Fini la peur et l'angoisse que les anges viennent et nous terrassent. Car flat au pot, les pêcheurs peuvent sauver leurs âmes. Non pas grâce à la rédemption, mais environ les grands patrons. Paraît que l'enfer est trop peuplé, c'est pour ça qu'ils veulent nous buter. Mais on est nombreux, on est ambitieux, il est temps de déménager. Si vous voulez un nouveau monde, osez crier tous en chœur. Vive Vox Populi, le choix du peuple. C'est notre destinée, il vous suffit de m'écouter, désormais tout va rouler.
Pendant ce temps, ce roi estime que nous autres pecnos devons nous contenter d'une vie de souffrance. Non, Lydie, pas du tout, je attends. vous écoute. Cette vie vous convient-elle? Ta femme savait que c'était pas juste, Lydie. C'est même peut-être pour ça qu'elle n'est plus là. Ta bouche, C'est que ça chauffe. Allez, frappe-moi, fais-moi taire. Vous les anges, vous ne savez rien faire d'autre. Tu n'iras jamais au bout, tu es bien trop faible. Tu n'as pas été banni, ils t'ont coupé les ailes et ils t'ont enchaîné ici. Sauf que moi, aucune chaîne ne m'entrave. Qui est avec moi? Tous unis, battons-nous pour Notre vie. J'adore ça. C'est moi. Nous connaîtrons le bonheur. Oh yeah. Grâce à notre charmant leader. Nous les pécheurs, nous n'avons plus peur, tous en harmonie jusqu'au paradis. Notre terre promise, remercions les vies, c'est parti, nous ne serons plus seuls. Vive Vox Populi, la voix du peuple. बेटा तुम जिस स्कूल के हो छोटे से बच्चे मैं वहाँ का प्रिंसिपल हूँ समझ गया तू तुझे है तूने कर ली अपनी लाल अब बजाऊंगा मैं घंटी टिंग टोंग बाबी तुम हो रहे हो कुछ ज्यादा ही चौड़े ऐसे एक खटकाऊंगा तुझे तू रोएगा लौंडे तू भूल गया ना मैं जंती में तो हूँ पाताल का राजा मैं तो हूँ इंसाफ मैं हूँ आग मेरे नाम से ही सब जाते हैं कहा मैं हूँ भयानक मैं हूँ जान मैं ही हूँ अंतर मैं ही हूँ आनंद तू ले ले पंगा कर तुझ में है गुर्दा है क्या दरिया का तू बस है एक मुर्दा वाह मैं तो डर गया अब समझा तुझे इतनी बड़ी टोपी क्यों पहनाई है अब जवाब सुन तुम आ गए यूं ही और मुझ पर पड़े टूट मैं चाहूं बस यही जनता देखे सारा झूठ नहीं चाहिए हमें राजा चाहिए बस कोई हमदर्द हो ऐसा कोई रहबर जिस पे असर करे हमारा दर्द कोई ऐसा जैसी लिलित थी जब उनको था धमकाया उन्हें पाताल पर था नाज चलो खुश कर दें उन्हें आज चलो हम इसकी काया पे पलट लेके मोर्चा पहुंच जाएं ऊपर कर दें उनको वहां से बेघर हो जाएं चलो इस पे सवार हम झटपट मिलके सब बटाओ हाथ साथियों का तो तुम साथ वो चाहे हम लड़े झगड़े और रहे यूं ही पीछे है हमें दम है हमें जज्बा तो रहे क्यों सड़ते नीचे है अगर थोड़ी भी अकल तो सही को चुनोगे आज मैं वॉक्स पॉपुलर हूँ जनता की आस सोचो आजाद हो अगर इस पिंजरे से नहीं रहेगा फिर ये डर कि फरिश्ते काट देंगे सर पापी बचा सकते हैं अपनी रूहें मुक्ति का नहीं कोई टंटा सीधा करके ऊपर कब्जा कहते यहाँ लोग हैं ज्यादा इसलिए करते नरसंहार लेके सारी भीड़ जाते उनसे भीड़ चलो तोड़े हम वहाँ के द्वार घर बदलना चाहो किस्मत जोर से उठाओ तुम आवाज जनता की आस बदलेंगे हालात दोगे कर मेरा साथ नहीं तो पछताओगे ये वो राजा है जो सोचता है कि गरीबों को सिर झुकाकर अत्याचार झेल लेना चाहिए बोलो साथियों क्या तुम्हें मंजूर है तुम्हारी बीवी को पता था तुम गलत हो इसीलिए शायद वो तुम्हें छोड़कर चली गई रुक क्यों गए छोड़ दो मुझे खामोश कर दो तुम फरिश्तों को यही तो आता है तुम नहीं फोड़ोगे क्योंकि तुम नल्ले हो तुम्हें निष्कासित नहीं किया गया तुम्हारे पर कटकर तुम्हें कैद किया गया है मुझे उड़ने के लिए परों की जरूरत नहीं कौन उड़ेगा मेरे साथ खुशियाँ बरसाए Oh yeah! छप्पर फाड़ के देता हर एक पापी करेगा पानी चलो ऊपर बरसाए घर है गर्मी साथ तो बनेगी बात है खुशियों का हुआ आगाज है वॉक्स पॉपुलर जनता की आस Tu guarda quanto si ribella il bimbetto, ma io la ribellione l'ho inventata da tempo. Comincia la lezione, fossi in te io ascolterei. Senti qua, temo che il tuo schermo sia piccino per me. Scoprirai il mio potere, di che calibro è. Cosa sei? Ti sei scordato che all'inferno, cazzo, sono in me. Sono il sassente, l'impietà.
Il mondo trema se mi nomina. Faccio paura, cazzo sì. Il male fatto carne ora è proprio qui. E tu cosa sei? Uno schermo piatto. Io quasi un dio e tu un demonietto. Wow, che paura! Ecco perché ti hanno dato il cappellone, mi consenta. Un po' mi lusinga la tua animosità, ma son venuto qua per dispensare verità. Dannati, non ci serve un re, ma chi ci può comprendere? Un despota diverso e disposto a combattere. La prima è stata Lilith, è il suo sogno che ci guiderà. Sfidiamo il cielo e il nostro inferno prevarrà. Questa trama insipida cambierà. Combattiamo in paradiso, pregheranno all'infinito. Questa nave in mano a noi salterà. Lustra il ponte insieme a me. Guarda qui che ciurma c'è, se non ci togliamo il dente schiacceranno tutti noi. Ma siamo pronti, i più grintosi, perciò il re lo deporrei. Se non sei deficiente, qui c'è già quello che vuoi. Io, Vox Populi, son qui per voi. Ve lo immaginate o no? Andiamo su. Non avrete più paura. Gli angioletti con l'aureola. La salvezza è già qua, se la vuoi. Non ci serve redenzione, qui cambiamo posizione. La sovrappopolazione fa tremare gli angeli. Non siamo in tanti, siamo potenti. Hanno fatto male i loro calcoli. Se volete il cambiamento, braccia su, lo dite voi. Se Vox Populi è qui per noi. Se lo vuoi, pensalo, investimelo, tienilo e il resto al suo posto andrà. Ma questo re pensa che noi plebei dovremmo accontentarci di patire il tormento eterno. Popolo dell'inferno, vi accontentate? Tua moglie sapeva che era sbagliato, per questo ti ho detto ciao ciao. Morto di un mortale. Eccola qui, castigami, zittiscimi. È la specialità di voi angeli. Non puoi farlo, sei debole. Il paradiso non ti ha solo bandito, ti ha tarpato le ali e incatenato qui. Io non ho catene che mi leghino. Chi è con me? Se ci uniamo tutto qui cambierà. Cambiamo il nostro fatto, alleluia al loro capo. Oh, ben detto. Se c'è pace, Sono io. il futuro ci sorride. Oh sì. Ringraziamo il grande leader. Chi ha peccato sarà salvato, si combatterà e si vincerà. Le tribù son qui, arriviamo lì sul cielo, aspettano noi. C'è Vox Populi è qui per noi.目立ちたがりのガキのようだそろそろチャイムが鳴る頃だ校長先生のお出ましたキンコン自分の身分忘れたようだなとフラで思い出させてやる一体誰が真の地獄の王だ我こそがまさに死の世界すら恐れる最強ね最強そう生きる無敵そのもの好きなだけ企むがいいさ格の違い思い知るがいいさわあ気を怖いそのでかい帽子にも納得ですしかしですね目くじら立てているのはなぜ伝えたいだけそう本当のこと必要なのは王ではなく民衆の理解者天国に対して革命を起こすようなそうまさにあの日リリスが宣言したようにさあ今こそ共に立ち向かおう未来をみんなで変えよう戦う上でさギャフンと言わせて世界の舵を取ろう準備はいいか行くぞみんなでそう仲間我こそ奴らの持つ棒力も勢いも十分にあるさアホでもわかるさ誰につくべきかそうボックスみんなの代表
想像してごらんよ殺戮に怯える君におさらばさなぜなら天へ行ける食材忘れて俺らで乗っ取れ人口爆発虐殺の理由つまり数じゃ負け知らずさ服じゃ中屈だ侵略だ今こそ叫べ合言葉すべてうまくいきます私にお任せくださいこちらの王様は我々下々の者に働き苦しみを甘んじて受けようと仰せだ。待てどうよそれで満足かあなたの妻も不満だっただから愛想を尽かして去ったんでしょうな。ほら来たぞぶん殴って黙らせるんだろう天使様ってのはワンパターンだ殴れやしないだろう弱いからなあなたは天使どもに翼を折られ地獄に縛り付けられただが私を縛る鎖はないさあ私についてこい最高私へOh yeah! 夢を見よんめかよただこ天国の持ち主がその鍵だ起こすぞ革命よボックスみんなの代表Mas olha só, tem um moleque carente querendo atenção, agindo igual delinquente. Foi mal interromper, porém agora eu cheguei. Pois é. Olha, pecador tá abusado demais, então vim te castigar mostrando como se faz com quem acha que tem mais poder pra ser maior que o seu rei. Sou a serpente, basta ver. Meu nome bota medo de dizer. Eu sou sinistro, o maior. Eu sou o infinito, olhe ao redor. O que vai fazer, TVzinha lerda? Eu sou quase um deus, seu demônio de merda. Ai, que medinho. Eu tô vendo que o ego é do tamanho do chapéu. Só uma coisinha. Estranho vir aqui buscando confusão. Se tudo que eu fiz foi trazer informação. Não precisamos de um rei, mas sim de alguém pra nos guiar. Um líder diferente, um que a gente possa confiar. Reforma como aquela que um dia Lilith cogitou. Agora vamos lá colher o que ela plantou. Imaginem se o papel inverter e lançarmos nosso ataque. Vão rezar por piedade. Pensem no caminho a percorrer. Vamos juntos combater, os demônios proteger, pois nos querem divididos, isso tem que acabar. Nós somos mais, teremos paz e temos um meio de ganhar. Se for inteligente, basta se juntar a nós. Eis Vox Populi, a nossa voz. Nossas vidas só terão emoção, escapando do inferno, sem o sofrimento eterno. Pecadores podem ter salvação, mas que redenção, que nada. Uma guerra planejada. Já vieram com desculpas para nos exterminar. Nós somos muitos, podemos tudo. Nós é que iremos comprar. Querem ver um mundo novo? Saibam, não estão a sós. Eis Vox Populi, a nossa voz. É tão simples assim, basta confiar em mim, tudo vai se encaixar. Enquanto isso, o rei acha que seus camponeses deveriam ficar satisfeitos vivendo em sofrimento eterno. Pera um pouquinho. Inferno, estão satisfeitos? Sua esposa sabia que era errado. Por que acha que ela te abandonou? Acho desgraçado! É agora! Me destrua, me silencie! É só pra isso que servem os anjos. Não consegue, né? É fraco! Eles não te baniram, só cortaram suas asas e te acorrentaram aqui. Mas eu não tenho correntes. Quem tá comigo? O inferno ficará bem melhor. Adorei! Sou eu! O futuro é brilhante. Nosso líder vai avante. Pecadores serão autores da nova era que nos espera. Nós vamos crer no poder dos reis e nós mesmos seremos heróis. Eis Vox Populi, a nossa voz.
แกกวนจนเหมันเด็กน้อยต้องการในครูหันนี่ไงล่ะครูปกครองของห้องขังในนรกนิรันดร์คงสะใจสินะแต่ว่าระฆังลั่นแล้วเด็กเวนดิ่งโจยเล่วเล่นเพลินใหญ่เกินหน้าจอมากไปนิดก็เลยมาให้โทษลงทันอย่างแรงให้แกน่ะสิ้นฤทธิ์เพื่อจะลืมว่าใครแม่งเป็นราชาผู้ครองนรกถิ่นแดนกาเดฉันนี่คือแสงไฟครองโลกันอสรพิษเรื่องน้ำที่โลกต้องวันตัวพ่อดินหน้าพรันฉันเลยเนี่ยพลังอันนั้นที่ยังสถิตในอาเวจีเอาเลยสิวางแผนสิไอทีวีหน้าเหลี่ยมฉันเป็นดังพระเจ้าแกแค่ผีอย่ามาเท่าเทียม ว้าว น่ากลัวจุงเข้าใจเลยว่าทำไมเขาเอาหมวกใบใหญ่ให้ท่านถามนิดหนึ่งนะ แปลกใจไอ้ท่านโผล่มาด่าว่าอย่าเคี่ยวข่มกัน แต่ผมมุ่งมั่นหนักหนาจะเปิดเผยความจริงเท่านั้นยอดราชาคนบาปไม่ต้องการเราต้องการคนที่พร้อมเข้าใจไม่เผด็จการแบบเก่าๆไม่กดเราไม่คอยมาสั่งทำร้ายกฎเกณฑ์ใหม่อย่างที่ลิลิตเธอฝันท้าทายให้พวกเขาได้ฟังนรกเราจะดีได้มาสร้างนรกยิ่งใหญ่อีกครั้งคิดดูถ้าเราพลิกและเปลี่ยนเรื่องราวใหม่สู้กับไปไม่ยอมบึงบนแล้วให้มันคุกเข่าวอนและสวดมนต์เป็นอย่างไรถ้าเหลือแค่เราล่องเรือไปชักผ้าใบทาสีดาดปากมีลูกเรือป้องกันอย่างแน่นหนาเขาหวังให้เราต้องแตกแยกเพื่อกดหัวเราให้ต่อยต่ำแต่เราได้กล้าและเราก็บ้าบิ่นและพร้อมไปชิงมงกุฎทองคำถ้าคุณไม่โคจะสุดย่างทางเลือกเดียวที่เหลือตรงหน้าฉันหวักเสียงสวรรค์แห่งปวงประชานึกดูภาพเราพ้นไปจากนรกในรูไม่ต้องกลัวเฝ้างอและรอวันว่าเมื่อใดพวกเทพจะโผล่มาและที่รักคือวิญญาณบาปนั้นยังอยู่ไม่ใช่เพราะถ่ายบาปอะไรนั่นก็แค่เราจากครองมาสวรรค์มันพูดว่านรกวิญญาณล้นถึงต้องล้างบางให้ปีตนแต่คนเรามากกว่าพลังเรามากกว่าพร้อมไปยึดสวรรค์เมืองบนถ้าอยากเห็นโลกใบที่ตามหาจงชูแขนส่งเสียงดังว่าเสียงสวรรค์แห่งปวงประชาโชคชะตาชัดตรงหน้าเชื่อแต่ผมหัวใจธนาที่เหลือก็รอให้มันลงตัวในขณะที่ราชานี่คิดว่าไพร่อย่างเราทุกคนควรพอใจกับชีวิตทุกทรมานชั่วกันบอกที่นรกพวกคุณพอใจเหรอภรรยาท่านอย่าคิดว่าผิดเลยรู้แบบนี้ละมั้งถึงไม่อยู่ที่นี่กับท่านแล้วเอาแล้วไงจัดการสิปิดปากผมเทวดาก็ทำเป็นแค่เรื่องแบบนี้ท่านไม่ทำหรอกท่านมันอ่อนแอพวกนั้นไม่ได้ขับไล่ท่านเขาตัดปีกท่านพร้อมกับล่ามโซ่ไว้นี่แต่ผมไม่มีโซ่ที่ดึงรั้งใครเอาด้วยรวมกันสู้และกู้เราใหม่ทั้งดินแดนชอบจังฉันสิโอ้ยรำส่งเสน่ห์ลมวิญญาณช่วยจะมีใช้โดยทูชะตาก้าวก้าวลุกสู่ประตูรอปุ๊บจะได้มีกุญแจใช้ได้ได้แน่ทะลุแดนให้สันแดนสุดท้ายให้บอกเสียงสวรรค์แห่งปวงประชาİlgi isteyen çocuk gibi şımardın burada yaramazları ben cezalandırırım artık rahatladıysan yavrum bitti eğlence Sıçtım günahkar adamsan ekranında taştın cezanı çektirmeye geldim yalvaracaksın unuttuysan cehennemin taşaklı kralı kim Denizli ben uyularım alevim İsmim kabustur zanneler için ürkütücüm babayım Ben sonsuzluğun canlı tezahürüyüm Ay televizyon planında o yalan kudret doluyum Sen kimsin? Bitiksin lan Vay ne kadar korkutucu. Şapkan neden bu kadar büyük anlıyorum ama küçük bir şey var. Benle savaşmak için gelmiş olman ilginç. Bir tek amacım var, o da kazandırmak bilinç. Günahkarlar kral aramaz, anlayan biri yeterli. Farklı türden bir despot, baskıdan kurtaracak biri. Bir reform düşüyle tehdit etmişti Lilith onları. Ve onun izinde yüceltiriz cehennemi. Şartları tam tersine çevirsek, kavgayı versek yukarıda, hepsi diz çöküp yalvarsa. Ya olsaydık geminin kaptanı, yelkeni çek hazırla ve sahip tıkta
tayfana biz bölünelim isterler güçsüz olmamız için. Yürekliyiz ve cesuruz, neden biz hükmetmeyelim? Moronun teki değilsen bilirsin çaresini. Ben Vox Populi, halkın sesi. Ve kurtuluşumuzu hayal edin. Meleklerin korkusuyla hiç gerek yok yaşamaya. İşte bomba günahkarlar arınır. Uğraşmayız kefaretle, dümdüz dalarız cennete. Kalabalıkmış cehennem, buymuş sebep imaya. Rakam da var, tufan da var, çökelim bu toprağa. Yeni bir dünya isteyen şarkıya eşlik etsin. Yaşa Vox Populi, halkın sesi. Yazılmış anlama, siz bana inandıkça her şey girer yoluna. Bu arada bu kral bizim acı içinde yaşamaktan memnun olmamız gerektiğini düşünüyor. Baba, dur, Söyle bekle. cehennem, memnun musun? Karın yanlış olduğunu biliyordu. Belki de bu yüzden artık aramızda Seni geveze kötü görevli. İşte geliyor. Vur bana, sustur beni. Siz meleklerin tek bildiği şey bu. Yapamayacaksın. Sen zayıfsın. Seni sürgün etmediler. Kanatlarını kestiler ve buraya zincirlediler. Ama benim üzerimde zincir yok. Kim benimle? Tek yürek alem için savaşa. Savaşa. Birlikteler altında koşarız yazgımıza. Bayıldım. Ve Vox'la mutlu yarınlar. İşte ben. Birbirimiz sayesinde. Evet. İstikbalimiz cepte. Biz de gideriz cennete kadar götürsün. İnci geçite birer eşliğinde. Geçiş var bize, alkış gelsin zebanilere. Yaşa Vox Populi, halkın sesi.